Ese bakunzi ba E+257, irabaramukije. Kuri micro ni Jasmine Masambambi, inyuma ya kamera ni Gontra. Ndabasabe mubandanye mugira subscribe na comment. Aho no musi turi kumwe no mumama cankwe umuririmbyi ameze neza cyane, bamwitwa Olga Rori Ntaganzwa Timbatsimbirako Muringoti chuma bendera chuma. Ndakuramukije. Ni sawa. Iyo mvuze muringoti chuma bendera chuma, kucitwe? Birantwengeje se ukuntu bivuze. Yaye, none indirimbo yitwa gute? Timbirako? Ego. Kubera iki Timbirako? Kazana tu gumizako nyene. Indirimbo Timbirako, idée yazanye MB Data canke mwese mwayihurije hamwe? Aba ni idée ya MB Data. Ni idée ya MB Data. Nze ndagusaba uzuraduza kajwi, kuko ya micro zacu usanga dukoresha amatelefone twazishize mu mfuko. Okay, ni idée ya MB Data. Idée ya MB Data. Indirimbo irasohotse, Abarundi bayakiriye neza. Tubanze tugaruke kuri carrière yawe. Kubera iki Olga tutakimubona cyane ku giti ciye ku ndirimbo ziwe? Kweli? Eh. Sha ba nari nakubanje kwanza nkora irya gwanje mwe, ubu banza kwanza nkora ama featuring kugira kwanza mbanze ngaruke muri circulation. Urabizi ko umwanya utari muto ntari ngaha, kugira ngaruke gato amachansons nkore gwanje. Ya, si kuvuga ko nicaye kwanza, d'ailleurs hari n'iziri muri studio. Sikuvuga yuko wicaye. Umaze iminsi ugaragara mu makolabo menshi agiye atandukanye, aho bavuga ati: "Mbega uno mwigeme baba bamukura hanze?" Hari abantu benshi bataramenya yuko uba waragarutse mu gihugu cy'u Burundi. Ndahari kabisa kuri terrain. Nk'umuntu yifuje korana collabo na Olga Rori Ntaganzwa, yo muronka gute? Collabo ariha amafaranga angana iki? Nataka niseme mshahara wangu hapa tu live nyene, abantu bose bavyumva. Arazoza tuvugane, arandondera akaza tukavugana. Arakurondera akaza mukavugana. MB Data mubonye gute muri studio? Ndazi yuko ari umwana mutonya kuri wewe. Ni muto kuri jewe gute? Ah, kuvuga wamutanze kuririmba n'imyaka wose unasanga unayimusumbya. Ba cambere biraryoshe gukorana n'umuntu ubona yuko akareka akora ikintu atari aventure, ari ikintu akunda, ba ni ikintu kimurimwo. Umva, twakishije ko kubisanzwe niko novuga muri studio. Mwarakishije ko muri studio. Twagiye ku gitero waririmbye, ko yagenda akunda kuririmba abaririmbyi cyangwa umuntu wese mba ntumiye mu kiganiro, mu kugira twumvire irya jwi aba yarakoresheje muri studio, yuko no kuri micro ikoze neza. Uzovuga washatse ngo nkome bitwara uko, none uyasumbike jewe. None uyasumbika ijewe. Indirimbo ngiyo yarasohotse, abantu Abarundi ko bayakira neza, mu maboîtes iravuzwa mitsahani cyo aho bavuga ku mabarabara hose usanga ari indirimbo Timbirako. Twizere yuko Olga Rori Ntaganzwa, bivanye n'indirimbo kungene kirafatisha, ubu unyadoshya sohora iyindi ndirimbo ku giti ciwe. Inshallah. Uri sûre? Inshallah, reka Imana ikora ivyayo. Reka Imana ikora ivyayo. Ni kihe kintu uri kurabona yuko coba kibuze? Wamaze iminsi mu gihugu, kuvuga atari ciwanyu, ni kihe kintu woba warasanze carahindutse muri carrière y'u Burundi, kuvuga ati Abarundi twe kuba tuvuga ati Abarundi dusigaye dukunda ivyacu, ariko abaririmbyi bakabitahura ati ntibakunda ivyacu, kubera iki mukunda kuvuza indirimbo zo mu mahanga? Ni kihe kintu ubona kibuze nk'abamenyesha makuru bo ku maradiyo n'aba DJ bo mu mabare, mu bubare bugiye butandukanye? Ni kihe kintu ubona bakwiye kongera kugira umuziki w'u Burundi banini utera imbere? Barawukunda, ahubwo hasigaye ko bawukunda kurusha. Hama ikindi naco, aya ma TV online agabanye ama buzz atari yo kugurisha, bakora ama buzz yo kugurisha hatuma umu artiste atera imbere, apana ko asubira inyuma. Kugira no hanze rega, aya ma TV online yanyu ni benshi bayabona, tubona nk'ahandi hantu baravye bakabona ibintu biri bizarre biriko biraca vy'umusani bazi ko akomeye. Cona ko bica bituma binatwangusha ya muga Abarundi barakora vraiment, kandi azi ko amatana tuyafise, barakora vraiment, en tout cas ntibicaye, yego. Umaze kuvuga yuko izi TV online zigurisha abaririmbyi cyangwa zigashaka kwifuza ama views, ushaka ko bwawe bakore gute? Twabigenza gute? Oya, je sinababwira ingene mukora, aho gusa murondera ukuntu mukora mu kugira mudanaze uwo muririmbyi yinjize. Apana ama buzz nyene yo muri yo kugira ngo umuntu umva ngo abe umustar mu nzara, no hagaho umustar aronka amafaranga. Aho umusitari aronka amafaranga. Hari uwo wabonye bigeze gukorera buzz ikamumenyekanisha, ariko umuravye mu mufuko ugasanga araremvye. Abo bantu baba bahari mu Burundi? Ndakwisavye, ndakwisavye vraiment, jewe ivyo reka kubimbaza. Ushobora kutadoma. Sinamenye umufuko w'umuntu jewe. Mugu ushobora kutadoma kuri urutoki ukavuga ati: "Abo baririmbyi barahari bakorera ama buzz mu bintu bidafadika, baze barabigabanya." Biriho, baruzuye, kandi nawe ndazi ko bazi ku mutima wawe, urabazi niko utawovuga. Bariho abantu nyene bishira muri wanashaka baraniyononera nk'umuntu yomufasha, muga kubera izo buzz z'ubu zidafaditse, kaje ati: "Ah, wapi, ugenda hano, ugenda kumufasha iki?" Kandi yumva ko yifise. Abandi abaririmbyi bo mu mahanga kenshi tubamenya kubera izi social media, izi TV online zo mu Burundi, ariko umuririmbyi wo mu Burundi tuyashobora kumuhamagara mu kiganiro akavuga ati: "Nta kiganiro nshaka." Ibi biganiro dukora twebwe, tuvugisha ukuri, bino izi TV online nizo za mbere zimenyekanisha umuririmbyi, ariko abaririmbyi iyo tubatumiye bakadutahura ukutariko kanaka ngo yisunze ibi. Mbega nkawe ngenda kubaza iki kintu, kandi irya mbere ndabikubaza mbajije, ndakibajije umuririmbyi: mbega umuririmbyi kutaduza canke basi mumenyesha amakuru akunda kuraba ngo ufise aba subscribers bangahe, cankwe manze ndungikire tumaze manze ndabo bumaze gukorana nabo, kugira ukorane n'umuntu wewe ikiganiro wisungiye? Nisunga tu ko atambaza ibintu bidafaditse, ko adashaka kumanura tu, isigaye ni bon. Rega abo bavyanka nuko justement cyangwa ivyo mpejeje kubwira, arashaka kubona wagiranye émission idafaditse, igatuma we hakwi kuduza we nk'umu journaliste, hagura kumanuye, irakumanuye kuko ati nawe nuhamagara umusitari akomeye azovuga ati: "Wapi, kuri kingenda kuko ambaza urya ambaza ibintu vy'uburofa bitanshikana ahantu," akaca bireka tu. Akavuga ati: "Je ikiganiro ntacyo nokora bivanye no kungene Namubonye ariko arakora, ati: "Reka acha nisijiangushe, fume ndabiheba." Nibaze yuko iyo ari impanuro kuri barya babikora. Je ntavyo nkora, nibaze yuko ata munsi bari murabona ikiganiro. Je reka nanje navyo navuze, sinavuze umuntu abikora. Nakubwiye, wumva akubwiye ngo urampamagaye, ndakubwiye nyereka basi ivyo wakoze, mbe ndaraba anatonda ko dukorana iyo émission, akaca kwangira, bisigura ko yabonye iki akanenge. Umva, niyo kwangira uko nyine ata kintu kibi yabonye. Nabahe bigeme wowe ubona ko barakora neza muri iki gihugu cy'u Burundi, aba bakicaro? Bakicaruka, ni nk'abandi rero. Ya, wowe ufise watanguriye n'abandi baba bafise abatanguriye, uko tuvuka tugenda turarutana, ni kuvuga abatonya ba Batonye banje ni nk'abahe rero? Bambwira, mpaye nka example mbe nka Ndabavuga amazina. Hariho Estanishi, duhere kuri Estanishi ni Ni wowe nyene. Niwe novuga yuko akiri muto, ari mutonya kuri wewe. He, akora neza vraiment, ya. Aba bose ba Mokezi urabona yuko baba bakora neza ku bwabo. Ya, je ndamukunda, yitwa nde, Nuzenyi Mokenzi. Ndakunda style yiwe, ndakunda ukuntu yaje n'ibintu vyiwe atari vyo. Kenshi iyo baje umu artiste mushasha aza azanye vya nyine tumenyereye, urya anye yaje azanye ivyiwe tutamenyereye, ni naco gituma nibaza ko yafatishije kare, kuko yaje nkawe, ya. Nimba ushaka urukundo nyakuri, rabira kuri jewe, ndababera akarorero. Marakanda. Oya, gusa watanguriye ivyanje, watanguriye ku vyanje. Natanguriye kubyo. Twagiye. Niba ushaka urukundo nyakuri, rabira kuri twebwe, tubabera akarorero. Jewe nawe, nimba ushaka kubaka neza, rabira kuri twebwe, tubabera akarorero. Mu rukundo. Reka tugushimire, bazi ko n'undi musi tukugeneye tuzokoroka. Yego, muzondonga bro. Gira Abakunzi bi TV yanyu babandanye badukurikirana, bajya ku ma YouTube yacu, bagira s'abonner, like, comment, basharinge nyene kugira barabe ko duteza imbere natwe. Vuga Instagram yawe na Facebook yawe uko vyitwa. Olga Lori, nitwa Olga Lori, na YouTube nuko nyene ya Olga Lori Official. YouTube na Facebook vyose nuko nyene, na Instagram? Yego. Uheruka gushira ifoto yawe kuri Instagram ryawe? Ubu nyene mu mwanya, nta n'iminota ingahe iheze. Niyihe commentaire ushobora kubona ukavuga ati: "Jewe inyana bisi nayishura kuri post zose wamushira"? Ndendeshura zose. Nikihe kintu ubona nikihe kintu ufise mu buzima gikoreshwa n'abandi kandi ari cyo ukagikoresha gake? Ikintu? Ari iwawe gikoreshwa n'abandi kandi ari iwawe ukagikoresha gake. Ishobora ntagihari, igiki kiba kiwanje agakunda umuntu akagikoresha. Nibaze ko ico kibazo mu minsi iza nzokibishura neza, ndababwira ico rica abarindira nama nababajije ati niki, eh? Ico kiri nta kiba. Reka ndakikubwira inbox. Okay, sawa. Ubwo izina ryawe nta bantu baba barikoresha, wowe ukarikoresha gake kandi ryari rwawe, hakaba abandi baririra kugusumbya. Baririrako? Baririra ko kugusumbya. Sha, ntavyo nzi, nga nawe nuwoza kundira ko nanje mpari. Reka tugushimire. Murakoze cane. Ese bakunze ba E+257, ni kuri mikoro Jazz Masambambi, inyuma ya kamera ari Contra. Mubandanye mugira subscribe na comment, turabakunda cyane.